So, I am your teacher for today and my name is Ate Joanna. And what is your name? Chelsea. Chelsea. So, ang ituturo natin kay Chelsea ngayon ay ang yung Claveria approach. So, kung makikita nyo, ang gamit ko ay pinapabasa sa kanya sa school niya. Saan na ba ito? Ito. Yung may hati yung mga names or yung mga bawat letters. Katulad nito, yung Kali, Camila, Canada, Casa. Ayun muna yung ituturo ko sa kanyang approach, which is yung Claveria approach. She is a child I am currently teaching. Her name is Chelsea, a grade 1 pupil, 7 years old. She's a bit shy, especially during our first few sessions. She would quietly sit, her voice barely above a whisper, hesitant to speak out loud. Despite her shyness, I noticed right away that she already had some basic knowledge of letter sounds. She could recognize a few syllables like da, ba, la, sa, ka, and ma, and so on, and she could sound them out with a bit of guidance. Our focus is on helping her read simple Tagalog words like sala, tala, gatas, bata, and so on. At first, she would look at the word and wait for me to say it first. But instead of giving her the answers right, I would guide her slowly, tulad ng, anong tunog ng B, ba? Paano kapag may A or A pagkatapos? Little by little, she started answering with more confidence. Ba, she would say, then look at me for reassurance. Sabaw, takaw, sitaw. Sabaw, takaw, sitaw. Kalaw, bataw, hikaw. Kalaw, bataw, hikaw. Aba, aba, iba, iba, bao, bao, babae, babae, bababa, bababa, baba, baba, bahay, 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 kamay,
Kamay. Anong kamay-kamay? May. Kamay. Ka. Kamay. Gulay. Gulay. Sakay. Sakay. Isa pa. Bahay. Kamay. Kamay. Gulay. Sakay. Ito pa. Baboy. Apoy. Kasoy. Kasoy. Kahoy. Beloy. Bilog. Bilog. Ilog. Sunog. Sahog. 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 Ito. Kabag. Libag. Bagyo. Sahig. Banig. Kuliglig. Okay. Bugso. Bugbog. Sugpo. Tugma. Good. Isa pa. Kanin. Tinta. Linta. Bintana. Ah. Baon. Kahon. Sabon. Ibon. Very good. Sakay. Ito pa. Baboy. Apoy. Kasoy. Kahoy. Beloy. Bilog. Ilog. Sunog. Sahog. Ito. Kabag. Libag. Bagyo. Sahig. Banig. Kuliglig. Okay. Bugso. Bugbog. Sugpo. Tugma.
Good. Isa pa. Kanin. Tinda. Tinta. Linta. Bintana. Adobo. Asukal. Umuwi. Sawali. Bulalaw. Bulalakaw. Isa pa. Adobo. Asukal. Umuwi. Sawali. Bulalakaw. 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 Yan. Isa pa. Adobo. Asukal. Umuwi. Sawali. Bulalakaw. Ita. Tao. Bata. Mata. Taba. Tasa. Tataba. Tama. Mataba. Galing. Isa pa. Ika. Makata. Kasama. Baka. Kaka. Oka. Kataba. Kama. Saka. Uka. Masama. Abaka. Kaba. Ito. Uga. Maga. Baka. Gaba.
Baga. Baga. Gata. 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 Ga. Gata. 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 Ta. Gata. Gata. Ilaga. Ilaga. Kataga. Kataga. Sagana. Sagana. Maganda. Maganda. Ma. Magana. Na. Magana. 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 Sagana. Sagana. Gagala. Gagala. Sagala. Sagala. Gagaya. Gagaya. Pa. Ta. Amo. Amo. Aso. Aso. Abo. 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 Bo. Abo. Ato. Ato. Ako. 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 Momo. Momo. Laso. Laso. Bola. Bola. Toda. Toda. Bako. Ita. Tao. Tao. Bata. Bata. Mata. Mata. Taba. Taba. Tasa. Tasa. Tataba. Tataba. Tama. Tama. Mataba. Mataba. Galing. Isa pa. Ika. Ika. Makata. Makata. Kasama. Kasama. Baka. Baka. Kaka. Kaka. Oka. Oka. Kataba. Kataba. Kama. Kama. Saka. Saka. Uka. Uka. Masama. Masama. Abaka. Abaka. Kaba. Kaba. Ta. Uga. Uga. Maga. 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 Baka. Ba. Gaba. Ga. Baga. Baga. Gata. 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 Ga. Gata. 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 Ta. Gata. Gata. Ilaga. Ilaga. Kataga. Kataga. Sagana. Sagana. Maganda. Maganda. Ma. Magana. Na. Magana. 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 Sagana. Sagana. Gagala. Gagala. Sagala. Sagala. Gagaya. Gagaya. Pa. Ta. Amo. Amo. Aso. Aso. Abo. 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 Bo. Abo. Ato. Ato. Ako. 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 Momo. Momo. Laso. Laso. Bola. Bola. Toda. Toda. Bako. Bako. Galing, Abi.